Pozdrav svima! Danas mijenjamo na Peugeot 308 druge generacije iz 2015. godine disk pločice i diskove. Evo, podigli smo vozilo, osigurali, skinuli kotač, otpuštamo posudu sa uljem, ulje za kočnice da ne bude zabune. Ovo su diskovi, ovo je disk, a tu u čeljusti su pločice. Prvo moramo skinuti ovu čeljust. Pa evo, bacimo se na posao. Uzmemo 14, tračna, Gedora 14 i ključ 17. I skidamo ova dva vika. Evo, skinuli smo vike. Evo, skinuli smo i čeljust. Znači, dva vika drže cijelu čeljust. Sad ćemo odmah pritisnuti ovaj cilindar unutra. Znači, kako se pločice trošile i diskovi, klipić je išao van. I sad kad stavimo nove deblje pločice, neće ići gore na disk. Znači moramo ovaj klip pritisnuti unutra u cilindar. To ćemo raditi ovako. Znači, uzeli smo dvije pologe, stavili smo pločicu i evo, i to je to. Zatim uzmemo kuku. Evo, i maknemo čeljust da nam ne smeta. Sada za jedno vrijeme neće nam trebati. Zatim moramo skinuti ovaj nosač kočerni čeljusti. To su ova dva vika. Imamo ključ 18, točnije Gedora 18. I otpustimo. Imamo ovu jednu polugu jer je dosta pritegnuto, pa je lakše nego sa račnom ili sa običnim ključem. Ovo kad smo pustili, stavimo račnu. I šrafimo. Još negdje. I skidamo cijeli nosač sa pločicama dolje. Sljedeće što moramo učiniti je skinuti stari disk. Ovako ćemo staviti kameru. Disk je pričvršćen sa dva vika.
To je bit T27. Zatim moramo skinuti disk. Skinuli smo disk. Stari. Sljedeće što moramo učiniti je ovo sve očistiti. Prvo sa grubom četkom, zatim sa finom. I na kraju sa brusnim papirom. Evo, kad smo sve očistili, još dobro evo, kad smo sve očistili, još dobro sve našpricamo sa, poprskamo sa čistačem kočnica, da sva ona prašina da se ispere i očisti. Malo i ovaj dio, neku hrđu, pa malo i ovo počistimo. Kad se ovo sušilo, stavimo malo bakrenog spreja da se ne lovi hrđa. Zatim, vidite disk, novi, njega ćemo očistiti isto sa čistačem kočnica. Tako, evo. Zatim stavljamo novi disk. Evo, to je to. Imamo nove vike koji drže. Koje smo dobili uz diskove. Evo, sad ćemo montirati pločice. Ovdje imamo osigurače. Imamo nove AT pločice, po meni jedne od najboljih na tržištu. Izvadit ćemo ovako. Imamo i nove vike unutra pakirane. To ćemo 3 do 2 neku
vozila. Uzmemo čirigus, stavimo rukavice i vadimo pločice. Jedna ovamo. Druga se zapekla, ali ide. Uzmemo ove liniće. Sad moramo očistiti ovaj dosjed gdje sjedaju ovi linići. To ćemo iščetkati. Sa žičanom četkom. Uzmemo brsti papir, ja imam P100. Dobro, sve čistimo sa čistačem kočnica. Obrišemo sa krpom. I izvadim dva linića. Prije toga uzmemo bakreni sprej. Samo pritisnemo, kad čujemo da je škljocnulo, to je to. Druga strana. Zatim uzmemo pločicu, stavimo ju unutra. Zatim uzmemo pločicu, malo i po ovim linićima, da lakše klidi. Obrišemo višak. Stavimo unutra. Tako. Stavimo drugu pločicu. Lijeva i desna počinje, unutarnja i vanjska nisu iste, pa pripazite malo kod montaže.
jedna strana je montirana. Evo, zatim prije montaže čeljusti još jedan put očistimo disk da ne bi bilo masnoće gore. Zatim stavljamo kočijone, nosač kočijone čeljusti. Dotegnemo račnom i Geodorom 18, broj 18. Evo, kad smo stavili nosač gore, sve pritegnuli, idemo sa čeljusti. Imamo dva nova vika, to je bilo pakirano sa kočijonim pločicama. Da pritegnemo, stavljamo Geodoru 14 i ključ 17. Još jedan put dobro očistimo da ne bude masnih dijelova. Eto, možemo staviti kotač na mjesto gore i to je to što se tiče ovog dijela. Ovdje, koliko vidite, kočijeno ulje je sad preko maksimuma. Sad ćemo mi to izvaditi van sa jednom najobičnijom doktorskom špricom. Da vidimo gdje je maksimum. I to je to. To je to. Stavljamo poklopac.